Biz Balkan İş Kadınları Derneği ile bundan önce de birçok eğitim projeleri gerçekleştirdik. Bugün eğitimler üzerine görüşme yaptık yaseminleaile. Evet, çok verimli, çok güzel, etkin bir görüşme oldu. Bundan sonra uluslararasıBalakanİşKadınları Derneği olarak her zaman yaseminleaile ve ekibinin yanındayız inşallah. Evet, biz de birbirimize destek vereceğiz ve eğitimlerimizde bizim klasik rozetimiz var. Hem de fahri üye yapmış oluyoruz. Evet, Sayın seve seve. Hanım'da Seve seve. rozetimizi takıyoruz. Teşekkür ediyorum. Bizim için de çok keyifli bir toplantı oldu, verimli bir toplantı olduğuna inanıyoruz. Bu arada bizim de şurada hemen bir rozetimiz var. Ben de kendisine uygun görürse onu takmak istiyorum şu şekilde. Evet. Teşekkürler. Rica ederim. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Teşekkürler.